inn ariv ler pou tou dimoun dan Moris aster dir ki bizin met eleksion, parski lasitiasion nepli kapav tolere. Kantite ki dimoun pe soufer. Toulezour la, nou lor terin, nou pe trouve ki nou'nn ariv enn nivo de soufrans kot ena dimoun pa pe kapav manze. Ki bizin arive plis ki sa dan enn pei pou ki ou dimann sanzman gouvernman aster? E kan nou pe get sa bann fason ki zot anbet dimoun, zet lafime dan lizie dimoun, pa pli tar ki yer, zordi gramatin, zot pe vinn dir ou aster, ou kone tou sa flanbe de pri ki zot fot. Depi plis ki enn an, enn an edmi, ena plizier video ki mo'nn fer pou explike ki pou arive divan kan ou koumans met lame dan lakes Labank Santral, koumans pran rezerv Labank Santral, kouma roupi pou depresie, tou sa ti fini explike. Se pa enn zafer ki azordi ki pe vinn dir sa, se ki'nn fini dir depi avan, ala get ki pou arive. E zot kone, nou ti dir ki tou bann inportasion pou vinn boukou pli ser. Nou ti dir ki li pou vinn enn nivo ki dimoun pa pou kapav al fer zot bann asa dan sipermarse ek viv dan enn fason kot zot kapav roul zot menaz, et cetera. Be aster li'nn arive. La ki zot vinn dir ou la? Aster pou al pran 500 milion roupi, larzan lepep mem la, larzan kontribiab, pou al donn bann inportater, ki fer, swadizan pou fer pri la vinn, pou kontrol pri la. Me les mo explik ou enn zafer. Pri la inn ariv kot li'nn arive parski roupi inn devalie. Mo donn enn sel lexanp. Si ou get dolar ostralien, 1 dolar ostralien an zanvie 2020 ti 25 roupi. Zordi la, li 32 roupi. 7 roupi anplis lor 1 dolar ostralien. Me tou nou bann prodwi letie, nou aste depi laba. Ke se swa dile an poud, ke se swa diber, ke se swa fromaz, nou aste depi laba. 7 roupi lor 1 dolar ostralien, li pe fer ou apepre 28% dogmantasion. Be normal ki inportater la pe aste li pli ser aster. E normal ki kan li pe pas sa dan lasenn de distribision, ki se le konsomater ki pe al peye. E la ki zot pe dir ou, pou al pran 500 milion roupi larzan kontribiab aster, pe al donn bann inportater, swadizan pou met pri la dan enn sertenn kontrol. Me kisannla ki lafot? Pa ti dir ki pou arive? Padayati, le minis de Finans, li pa ti kone li ki ramifikasion, ki konsekans de so bann desizion, avek lakonplisite de Labank Santral. Me zordi nou pe pey le pri de linkonpetans, de lamediokrite. E enough is enough. E se larezon ki fer nou pe demann ki al devan lapopilasion, met eleksion zeneral. Parski kouma tou dimoun pe dir isi, le pire est à venir. La mo donn ou enn deziem lexanp. Tou sa, get la nou kot lepor la, tou sa bann container ki vinn Moris la. Me al gete konbien bato aster pe debark zot container dan La Réunion. Ki fer? Poz lakestion ki fer? Se lamovez zestion ankor. Se policy decision ki pa konn pran, gouvernman ki pa pe konn zere. Zordi, ena enn gran problem avek tou sa bann konpagni la, si ou al verifie, ou pou trouve ki MSC, Maersk, et cetera, kot zot ena enn problem lor sanzman zot lekipaz ki normalman bizin fer isi. Crew change. Me isi, zot pran bann policy decision ki sa pa kapav fer la. Alor, bann la pe al debark container laba, inportater pe bizin al debrouy so difil pou li pran so container, li amenn isi, li ena enn konsekans direk lor so kou, e sa kou la, so pri, li pe monte, e se le konsomater ki pe peye. Me a ki lafot? A ki lafot? Eski kapav kontigne? Enn lot zafer ki mo pou dir zot, kan Xavier, lider lopozision, pe dir le pire est à venir, pa bliye ki Labank Santral ti donn enn period moratwar a tou sa bann antrepriz, tou sa bann biznes la, lor peyman zot loan, repeyman zot loan. La, kan moratwar sorti la, e tou sa bann biznes la bizin al pey zot loan, zot bann labank respektif, eski zot pou kapav fer li? Eski sa bann labank la pa pou al enforce sa bann loan ki ziska ler li ankor non-performing, e pou dir bann biznes la bizin peye? E biznes la kot li pou gagn kas pou li peye li aster? Alor, ki pou arive? Ou pou ena plis dantrepriz ki pou ferme, ou pou ena plis somaz, nou deza pe tous lor 100 000 la. Pou ena plis dimoun somer ankor. E anplis de sa, le Redundancy Board, ki zot bloke pandan tan de tan. Me zordi la, kan ena lantrepriz pou dir, "Mo ena 50 anplwaye, mo pa pe kapav peye, mo pou bizin les 20, 25 ale ladan." Me ankor enn fwa, ou trouve ki pou arive divan. Se larezon ki fer nou pe dir, pena lot solision, bizin al dan eleksion zeneral aster. Parski si ou les bann la la, be ou pou dan enn spiral ki pou vinn konpletman nefast pou lepei, E bizin azir aster. Bizin ki lapopilasion demann eleksion zeneral ek sa gouvernman la ale. E se seki nou pe dir o sin de laplatform isi. Anplis de sa, nou ena tou seki kamarad Nando fek explike an term bann profeser pa pe kapav al fer zot travay kouma bizin, bann etidian ki pa pe kapav al lekol, pou enn tifi Lorette, pran pankart ek so iniform Lorette dibout divan parlman. E enn tifi ki 18 an pe montre ou ki kantite li'nn exaspere par fason ki enn gouvernman pe pran desizion, li pe afekte so lavi. Me sa ve tou dir, mo salie sa tifi la, so kouraz pou li al dibout laba ek so iniform Lorette tousel. Me ki sa ve dir? E ou gagn boug kouma Zouber Djoumai ki pe al marse devan parlman, pe al koz koz ar bann la, ki ou'nn ekrir lor ou pankart, ki ou'nn ekrir lor ou pankart, me kanmem. Kanmem. Alor, nou pe demann bann eleksion zeneral antisipe, ena enn sey de tolerans ki'nn et fransi, ena enn mizer ki dimoun pe pase, e si kontigne ladan, be nou pei fini net. Lapopilasion osi ena enn rol a zwe dan seki nou pe demande. Mersi boukou.